Alguna vez vos preguntáchedes cantas cousas pódense facer no Nadal? Para vós as vacacións é para dormir ata tarde, para reencontrarse coa familia e cos amigos. Para pasear polas rúas iluminadas, para comer e comer e comer, para rir os agasallos e para seguir comendo e comendo e comendo. O animado de cuarto interpreta unha panxoliña moi movidiña, unha sorpresa no medio. Titúlase Feliz Navidad, estade atento e non perdades o detalle. Un aplauso forte. A mí no me gusta mucho que vayan. En la.